Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten cibai. Tuiṭum ahcun kan ca lai le kan ṭong hman dan thu ah ka helhkam deuhmi thil a um ih run lo hlawm duhmi ka nei. Cucu ziang a si ti le tlak le tla timi, tlu le tluk timi ṭongfang hi a si. Mi ṭhenkhat in tla timi ṭongfang le tlak timi ṭongfang hi dik lo zetin an hmang. Thuṭhimnak ah kan khuat hai cabuai par in a tlak ti vek, cun thing par in ka tlak ti vekin dik lo zetin an hmang a si. Tla timi le tlak timi hman dan dik cu hitin a si. Tuah ka run lo sim ding. Nannih khal in ṭha tein rak hminsin uhla, lehhnu lamah cun dik lo in hmang nawn hram hlah uh. Tla timi hman dan ding zawn cu thing par ihsin ka tla, cabuai par in kan khuat hai a tla, kan naute tohkham par in a tla ti vek pawl kha tla hmannak ding zawn cu an si. Cule tlak timi ṭongfang hmannak ding zawn cu sobul in ka ke ah i tlak, ka phone ka tlakter ih a siat, thing par in ka tla ih ka hnuai ih um uite ka tlak ngah ti vek kha tlak timi hman dan ding cu si. Dik lo ih an hman dan cu mitu ih ka sim zomi kha si ko. Thing par in ka tlak ti vek, tohkham par in kan naute a tlak ti vek, kha vek kha hman dan dik a si lo. Hi vek ih a hmang nan theih pang a si le, aw, a hman dan a dik lo si hi, a thei lo a si hi, tiin nanmah tlan va sim sawng uh. Thing par in ka tla, tohkham par in ka tla, ti ih hman ding a si timi kha kan theih fiang ding a thupi. Cule tla le tlak timi hi tican dangdang neimi ṭongfang an si ruangah dikten kan hman ding a thupi zet. Cun a dang le pakhat cu tlu le tluk timi hi a si. Himi khal hi mitu ih ta vek thotho kha a si ih ṭhenkhat in dik lo zetin an hmang. Ṭhimnak ah ka zanthing tunmi a tluk ti vek maw, asilole ka lu a zing ih ka tluk ti vekin dik lo zetin an hmang a si. Khakha tlu le tluk ṭongfang an theih fiang lo ruangah a si. Tlu le tluk timi hman dan dik cu hitin a si. Tlu timi kan hmannak ding zawn cu ka zanthing tunmi a tlu, ka lu a zing ih ka tlu ti ding a si. Cule tluk timi hman dan ding zawn cu zanthing in i tluk ih ka lu a kuai, ka lu zing in ka tluk ruangah ka lu a pawng tiin khavek kha tluk hmannak ding zawn a si. Ca lai le ṭong kan neih hi miphun kan sinak takfang cu a si ih mifim pawl cun an ṭong le an ca an ngaina cingcing a si. Pathian ih in pekmi a si vekin kan kilhim ding le kan sunsak ding khal hi a thupi tukmi a si. Mai ṭong le mai ca hman uar sawn lo ih miphun dang, hnam dang ṭong le ca lamlam kan va uar sawn timi khi ruah rero tikah ningzah um sawn riangri a si ih mi thil dawt hmang, Baibal ih a duh lomi, na veng hnen thil daw hlah ti vek maw, midang thil daw hlah ti, mi thil dawt hmang a si. Pathian in pekmi parah duh tawk lo ih mi thil dawt hmang a si ruangah Pathian ih duh lomi a si. Minung cu kan umnak ih zir khal in a si thei ih kan miphun zohman um lonak bepbep ahcun ziangtin kan hmang in kan uar sawn thei ding si a dik a si. A theih hman an thei lo dingpi cuvek ih hman ding le uar ding kha kan rel duhmi a si lo. Social media par ih kan ca post mi ihsin thok khualak kan tlanlennak le biakinn sung tiang khalah hlasaknak ah siseh, biak awk tik khalah seh, kan ṭong hi kan sunsak ih co u kan pek ringring ding hi a thupi tuk lawmmam a si. Ṭhenkhat social media, Facebook ih ca post ṭheu pawl tla cu an Facebook post mi khi Kawl in maw, lole Mirang in maw an post. Asinain an Facebook friends pawl ka vun zoh tikah Laimi hlir te an si. Laimi pawl hi Lai ṭong an thiam lo ruangah Kawl le Mirang in an ngansak te a si pei maw ti tiang kha ka thinlung in ka ruat phah ṭheu. Curuangah Laimi na si ahcun Lai ṭong, Lai ca te kha co u pe ringring awla, ngaisang awla, cawisang ringring aw. Kawl pawl khal in cutivek cun an tuah ve a si. Hla, ca, ṭong timi pawl hi miphun kan sinak takfang kha si ruangah kan ca le kan ṭong hi kan ngaina cio kei uh, kan cawisang cio kei uh tiah lo sawm phah in tuiṭum ka helhkammi video cu hi hmuah in ka cemter ding. Neta lam khalah ka run lo hlawm peh vivo ding a si.